Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri. Bugün dekabrniñ yedisi, cumaertesi künü. Bu afta olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Bu afta Ahmadet hastahanesi içün 8 million dollar. Yuqarı Rada Milliy bala ihtisas hastahanesi esasında zemaneviy diagnostika ve tedaviylev kompleksiniñ quruluvına bücette para ayırılmasına qol tuttı. Para Ukraina prezidenti fondu içün masraflar azlaştırılması sayesinde ayırıldı. Вдячна президенту Украины. Ukraina prezidentine öz fondundan Ahmadet hastahanesine 200 million ğrıvnâ ayırıp bergeni içün minnetdarım. Bu para qurucılıqnı tezleştirmek içün pek kerek. Bunıñ yardımınen endi baarde donatmağa mümkün olacaq ve aletlerni qoymaq. Bundan soñ kelecek sene Ahmadetniñ yañı korpusları çalışıp başlaycaq. Kelecek sene onkologiya bölügi çalışıp başlaycaq. 2020 senesiniñ soñunda ise daa para tapmaq içün elimizden kelgenini yaparmız. Обладнаннями закладів. Maydan davaları taqiqi devam etilecek. Toplaşuv vaqtında Ukraina Yuqarı Radası Taqiqler devlet bürosı qanunına qol tuttı. Qabul etilgen tüzetmelerden birisi Maydan davalarınen oğraşqan Baş prokuraturası taqiqatçıları yarışta iştirak etmeyip, Taqiqler devlet bürosına keçireceklerine ait. Bunıñ sayesinde Maydan davalarınıñ taqiqi toqtatmaycaq. Bu qanun leyhası qabul etilmese başqa künlerge qaldırılğanı sebebinden 13 kün evelsi Kök yüzü aqrabalarınıñ advokatı Yevgeniya Zakrevskaya açlıq ilân etken edi. Дуже важливо були врятовані справи Майдану. Eñ müimi, Maydan davaları qurtarıldı. Zenaatdaşlarımıznı bu qanunğa qol tutmağa tek cemaat tarafından basqı olğanı içün inandırıp oldıq. 5 kün içinde müdir vazife vaqtınca icra etken tayin etilecek. Truba ve onıñ muavinleri işten çıqarılacaq. Endi kollektiv mesüliyetsizlik yerine reberlik olacaq. Основна ідея президентського, нагадаю, законопроекта була в тому, Prezident щоб, qanun leyhasınıñ esas ğayesi Taqiqler devlet bürosınıñ mustaqilligini arttırmaq edi. Bugünden bu Nazirler kabinetine tabi olğan icra akimiyetiniñ merkeziy organı. Özüniñ normativ aqlarınıñ episi aqqında Nazirler kabinetinen kelişe. Şunıñ içün bugün Taqiqler devlet bürosınıñ qabarcılıqqa qarşı bürosınen bir sırağa ketirmege qarar alındı. Ми прирівнюємо Donbasta cenk sebebinden 430 biñ bala zarar kördi. Bu raqamlarnı YUNISEF bildire, balalar qurşun ateşine oğratmağa ve cayrap yatqan mayınlarğa basmağa qorqusında yaşaylar. Ve daa berbat etilgen mekteplerde oquylar. Teşkilât taraflarını Ukraina şarqında arbiy areketlerni toqtatmağa davet etti. Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ bala fondunıñ malümatına köre, cenkniñ 6 yılı içinde Donbasta 172 bala yaralandı ya da elâk oldı. Venedik komissiyası Rusiyeniñ Avropa Şurası Parlament Assambleyasına qaytarıluvına dair öz qararını ilân etti. Anayasa mütehassıslar, devletler ve halqara teşkilâtlar işğal etilgen Qırımnı Rusiye qısmı olaraq tanıp olamaylar dep qarar aldı. Amma aynı zamanda bu Avropa Şurası Parlament Assambleyasını diger memleketniñ qısmını işğal etken aza memleketi delegatsiyasınıñ salâhiyetlerini red etmege mecbur etmey. Komissiya alğan qararnıñ bütün metini bazarertesi künü yayınlanacaq. Ukraina delegatsiyası tek bundan soñ izaat berecek. Dekabrniñ 6-sında Rusiye mahkemesi Moskva davası mabüsi Yegor Jukovnı ekstremist faaliyetine açıq davet etkeni içün şartlı olaraq 3 yıl apis cezasına mahküm etti. Jukovğa 2 yıl devamında saytlar idarecisi olaraq çalışmağa ve buña oşağan işlernen oğraşmağa yasaq etildi. Cinayet davası Jukov YouTube'qa yerleştirgen filmçikler içün açıldı. O da avgustnıñ başında, iyülniñ 27-sinde Moskva merkezinde kütleviy nizamsızlıqlarda iştirak etkeni içün yaqalanıldı. Yegor Jukov öz qabaatını tanımadı, prokuror Jukov içün 4 yıl apis cezasını istedi. Bundan ğayrı Moskvanıñ diger rayon mahkemelerinde tünevin Moskva davasınıñ daa 3 iştirakçisine üküm çıqarıldı. Nikita Çertsov 1 yıl apis cezası, Vladimir Yemelyanov 3 yıl şartlı, Pavel Novikov 120 biñ ruble cöreme. Kremlniñ kibernetik cinayetleri içün Amerika Birleşken Devletleri Rusiyege qarşı yañı sanktsiyalar qoydı. Sanktsiyalarğa haker teşkilâtlarınıñ birisine bağlı olğan şirketler oğradı. Bu aqta Birleşken Devletler Maliye nazirliginiñ saytında haber etile. Amerika istihbaratınıñ malümatına köre, şirketler qırqtan ziyade memlekette yüzlerce bank ve maliye müessiseleriniñ malümatını toplamaq içün programmalar yazğan. Neticede 100 million dollar hırsızlanıldı. Demokratlar Donald Trump impiçmenti aqqında esabatnı yayınladı. Anda prezident vazifesinden tış çıqtı ve öz siyasiy raqiplerine zarar ketirmek ve kelecek sene prezident saylavlarına tesir etmek içün Ukraina başlıqlarına basqı etti, dep yazıla. Beyaz Ev vesiqağa olmaycaq şey dedi, endi esabatnı Kongress ast palatasınıñ Uquq komiteti ve Temsilciler palatası baqıp çıqacaq. Eger çoqluq Trumpqa qarşı qabaatlavlarğa qol tutsa, vesiqa Senatqa berilecek. İmpiçment olması içün senatorlarnıñ 67 fayızı rey bermek kerek. Donald Trumpnı vazifesinden uzaqlaştıra bilecek qavğa da iyül ayında ukrain zenaatdaşı Volodımır Zelenskiynen olıp keçken telefon subetinden başlandı. Sentâbr ayında Beyaz Ev qonuşmanıñ yazıp alınğan metinini yayınladı. Anda Donald Trump Zelenskiyge kelecek sene prezident saylavlarında esas raqibi olacaq Co Baydenniñ oğluna qarşı taqiq başlamağa Rica etti. Telefon subetiniñ audio yazısı metinge çevirilgen soñ, demokratlar birden Donald Trumpnıñ impiçment protsedurası başladı. O, vazifesinden tış çıquvnen ve öz faydasına iş körmesinen qabaatlanıldı. Normandiya dörtü sammiti arfesinde Avropa parlamentiniñ 64 azası Frenkistan ve Almaniya liderlerine resmiy mektüp yolladı. Olar Pariste sammit vaqtında eñ yaqın vaqıtta mabüslerniñ episini deral ve şartsız deñiştirilmesi sualini kötermege davet ettiler. Emmanuel Makron ve Angela Merkel adına yazılğan mektüpniñ kopiyasını Ukraina Avropa Birligi Birleşmesi komitetinde Avropa parlamenti delegatsiyasınıñ vekili Vitold Vaşçikovskiy Twitterde yerleştirdi. Amerika Birleşken Devletleri Kongressiniñ ast palatası Rusiyeniñ yedi büyük devlet gruppasına qaytuvına qarşı qararğa qol tuttı. Qararğa 339 kongressmen qol tuttı, yetmiş biri qarşı çıqtı. Vesiqada Amerika siyasetçileri Kreml Qırım ve Donbassnı azat etmegence ve öz tecavuziy siyasetini toqtatmağance yedi büyük devlet gruppasına onı qaytarmamağa davet ete. Bir kişi içün 21 metr kvadrat. Ukrainada köçip ketmege mecbur olğanlar, terrorcılıqqa qarşı operatsiyalar ve Birleşken quvetler operatsiyası iştirakçileri içün kredit berüv programması çalışıp başladı. İpoteka 20 yılğa berile, bir yılda yüzden üç faiz tölenecek. Amma kreditni 250-den ziyade qoranta alamaz. Mühbirimiz bu meseleni ögrendi, çünki Ukrainada tek köçip ketmege mecbur olğanlarnıñ sayısı bir buçuq milliondır. Ya sam skitalsâ po syomnım kvartiram. Men özüm de bir de bir başqa kvartirada yaşay edim ve alâ da öyle yaşayım. I prodoljayu skitatsâ. Beş yıldan ziyade kiralanğan dairelerde Donetsk operası solisti ve Yevromaydan faali Sergey Anastyev telüke sebebinden 2014 senesi Donetskten köçip ketmege mecbur oldı. Yañı evni satın almağa parası yoq. Yekâne ümüdi, kredit berüv programmasına. Kyiv mesken quruluvı fonduna vesiqalarını birinci olaraq bermege yetiştirdi. Aytacağım, eger programma işlese, endi DNR ve LNRde yaşağanlar qalmaz edi. Adamlar elektron nevbetinen qabul etile. Yazılmaq içün mına bu yerde imtiyazlı kredit berüv saylaymız. Mında em terrorcılıqqa qarşı operatsiyalar ve Birleşken quvetler operatsiyası iştirakçileri içün, em de köçip ketmege mecbur olğanlar içün kredit berüv bar. Bizge mesleat soramağa ya da vesiqalarnı bermege teklif etile. Misal olaraq, mesleat soramaq. Nevbette mende evel daa 371 adam. Beklemek çoq vaqıt kerek olacaq. Diana Beniamin nevbette 731-nci. O, bu sene işğal etilgen Qırımdan köçip keldi. Kıyivde daire kirağa ala. Bütün aylığı daire ücretini ödemek içün kete bile. Öz evi qalğan yarımadağa qaytmağa istemey. Tam tecelo, stabilno. Anda öyle ağır ki, eger susıp otursañ, sağ qala bilesiñ. Qabul etüvniñ ilk kününde programmada 4000 adam qayd etildi. Ajiotaj sebebi, kredit berüv programmasına qayd etilüv tek üç künge açılğanı oldı. Adamlar yañı yılğa yaqın öz evine alıp olacaqlar sırasına olmağa isteyler, çünki işğal etilgen bölgelerde dairelerni satmağa imkânsızdır. U menya tam trehkomnatnaya kvartira, u menya tam rabota. Anda üç odalıq daire, iş bar edi, balalarım mektepke qatnay edi. Anda anam qaldı, 82 yaşında, 2014 senesinden başlap anda barıp olamayım. Duyğularım içün bağışlañız, memleketni sayladım, evsiz qaldım, parasız, bir şeyim qalmadı. Daire saylasam, eger anda ketsem, separatist olacam. Kreditler 20 yılğa berile, ev fiyatınıñ altı faizini birden ödemek kerek. Köçip ketmege mecbur olğanlar bir yılda yüzden üç faizini tölemek kerek olacaq. Askerler içün faizsiz. Ну, однокомнатная квартира в Киеве Kyivde снимать за bir 6 тысяч. odalıq kvartiranı 6 biñge kirağa almağa, bir odada bütün qorantanen yaşamaq qolaysız, hususan kiçik bala olsa. Ukraina köçip ketmege mecbur olğanlar içün kredit berüv programması ilk sefer çalışıp başlay. Ükümet ayırğan ilk 200 million grivna ya da 8 million dollarğa 250 qoranta içün daire satın almaq mümkün. По результатам этого года мы проанализируем Bu seneniñ neticelerine köre bu programma ne qadar semereli ve talap etici olğanını talil etecekmiz. Ve kelecek sene bücet deñiştirme esnasını başlaycaqmız. Eger bizde episi olıp 200 million olsa ve bu tek 240-250 ailege yete bile. Bizde ise 4000 adam. Demek, raqamnı 20 qat arttırmaq kerek. Aynı zamanda bir sıñırlav bar, bu 60 yaş. Kreditni tek pension çağına yetmegenler resmiyleştire bile. Yuliya Başko, Yevgeniy Savitskiy, Halise Zinedin, İmran Usinov, UATV. Qırım Rusiyeniñ degil. Böyle fleşmobnı ukrainler Apple şirketiniñ Facebook'taki resmiy sayfasında başlattı. Bütün yazılar tübünde qullanıcılar Qırım Rusiyeniñ degil, Qırım Ukraina dep yazalar. Evel Amerika şirketiniñ gadjetiniñ ava ilâvesinde Qırım Rusiye toprağı olaraq işaretlengen edi. Resmiy Kyiv buña narazılıq bildirdi. Bunıñ ile narazılıqqa Letoniya ve Poloniya tışqı işler nazirlikleri qoşuldı. Apple şirketiniñ matbuat hızmeti bildirgenine köre Qırımnı Rusiye qısmı olaraq köstermege qarar Rusiye Federatsiyası qanunlarına esaslanğan. Ukrainada eñ eyi boksçı, Dünya boks birleşmesiniñ boks dünya çempionı Vasiliy Lomaçenkonı 2019 senesiniñ eñ eyi boksçısı olaraq ilân etti. Mukâfatlav tedbiri Yaponiyanıñ paytahtı Tokioda olıp keçti. Bu sene Lomaçenko eki kere çempionlıq qanunlığını qorçaladı. Aprel ayında Entoni Krollunı, avgustta ise Lewis Kempbellni yeñdi. Boksçınıñ babası aynı zamanda da idmancısı boksnıñ inkişafına qoşqan isse içün mukâfatlanıldı. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UA TV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar inşallah körüşkence.